Nangri puno, kardom puno. हम ये असम का कार्बी आंगलोंग आने का मेन उद्देश्य असम और ये ब्रह्मपुत्र नदी जो है, इसके बीच में, इसकी सभ्यता में बैठे हुए महान आदिवासी जनजाति, indigenous aborigine people, Karbi और अरुण उपत्यका, हमारा अरुण नदी के बीच में बैठे हुए महान आदिवासी जनजातियों के बीच में सुमधुर संबंध कायम करने के लिए आया है। और ये कार्बी कुरफो अमाई और Youth Festival, 49th Youth Festival 2023 आयोजक समिति ने हमको निमंत्रण किया है। वो निमंत्रण का सद्भावपूर्ण समुपस्थिति करने के लिए भी हम यहाँ आए। और तीसरी बार यहाँ पर जो गोरखा और कार्बी पीपल जो मिली जुली, एक आपस में सद्भावपूर्ण जो सदियों से बैठा है, वो सुमधुर संबंध को सुदृढ़ करने के लिए और ये संदेश लेके नेपाल जाने के लिए हम यहाँ आया है। कार्बी कुरफो अमाई को हमने नेपाल के संखुवासभा जिला खादबारी नगर पालिका में जो वड़ा नंबर 4 में हरेलो में जगह है, गौरीमान राई ट्रस्ट का एक जगह है। और कार्बी हेमतुम बनाने के लिए और सिंह बामन पो को पूजा करने के लिए वो जगह मिला है। और फिर हमारा चिचिला गांव पालिका में गुरुबेसे सामुदायिक वन चिचिला, रूरल पैलिसी वार्ड नंबर 1 में सभी हिमाल देखने की जगह पर भी एक और दूसरा जगह सामुदायिक वन का अध्यक्ष बसंत गुरुंग ने सिग्नेचर करके परमिशन किया गया है। दो जगह कार्बी कुरफो अमाई के लिए जगह मिला है। आप एक प्रयोग करेगा और दोनों ही प्रयोग कर सकते हैं। कार्बी आंगलोंग आने से मेरा ग्रैंडपा भी आया था। अच्छा। मेरा बाप भी एक बार आया था और मैं आया, generation to generation Assam आना ही पड़ता था। आया है और आने के बाद ये मेरा नेपाल का जैसा लगा है। नेपाल से बेटर तो यहाँ ये है कि यहाँ बहुत विकसित है, बहुत विकसित है। गांव जाने वाले और जंगल जाने वाले, वन फॉरेस्ट जाने वाले रास्ता भी बहुत अच्छा है। और यहाँ सभी लोग मिलते जुलते हुए सभी सांस्कृतिक प्रदर्शन और परफॉर्मेंस करते रहे। सभी लोग यहाँ पर मुझे आने से मेरा अपन के गांव, अपने में भाई बंधु में मिलने के आने के जैसा लगा, बहुत अच्छा लगा। और मैं बहुत भावुक हूँ। मैं कार्बी आंगलोंग आने में, इस जगह में, जब मैं डिफू में रेल से अंदर आ चुका है, मैंने इसकी मिट्टी को सिर में लगा कर रखा और कहा कि कार्बी आंगलोंग, long live Karbi Anglong, Karbi Anglong. Thank you. Kurvangthu nangtum media atum dak nangkehumri apot nangtum aphan, Karbi Kurpho Lumbajong, Lumbajong Herdimi pen nangtum dak nangkehumri apot kurvangthu pajirlo. Si ansose media nangtum pachetai aphan neli ahin penta nangtum aphan hirjume pilo. Si pini arni ladak Lumbajong aklam, iphu Lumbajong aklam along dak hemtun along si alangtum Nepal Khatbari pen kevangji athe abang ke lahelo. Kedamtang ningkan 2022 Paipai chiklo 24 pen 30 arni an netum dak Karbi Anglong penlo, dak hemtun pen bang 42 netum barlo. Lake bari nangkok athe ke iphu Lumbajong pen iphu Barithe, iphu Singbamon atum alam, arnam arni alam pen pulo. Je nangtum nangkhai nangmai, nangtum nangjeng nangri dolang. Lasi dak Karbi Anglong ke iphu Inglongpo henlo, than thili kethenei ke, lapen pirthe adang kethenei ke, ha, iphu Singbamon lo, Himalaya anglong lo. Himalaya pu kali ahokpet ke him anglong pu. Him anglong pensi Himalaya keplang lo, lasi haladak netum aphan dak Karbi Anglong pen nangkejapon itum chief convenor lo, Rana Kaphle, Bishnu Nirala, alanglitum netum bang phlikep ra hini aphan ladak pen nangponsi netum hadak damlo. Hadak kedam pen netum hadak nangkedeng ke la-an lo netum hadak kele 26 arni lelo, 26 pen 27 arni netum hadak Singbamon asi karkli damlo. Halaso asi karkli dam pen nelitum aphan la-an aning kachingsamlo, Karbi, Karbi. Nangtum Karbi pen netum Nepali, pini kenep Nepali ha Ramayan adin ahokpet nangtum pen netum ke korte muti pu ajoinesi nangtum netum aphan nangkahumri. Lapen nangtum netum aphan ason ason Karbi atum apindeng asumpot pen netum aphan nangkahodai. Sonthot sel atum ta netum aphan, Nepali atum ta son thanglo, Nepali ta la Rai atum, Limbu Magar atum netum aphan, halatum apindeng asumpot. Lapen atum pen la khukuri pen danglok, latum pirthe latum ason mo nangkahodai, laso aning kangsam. Si netum pen nangtum aphan pini arni ke korte le sekam nangmup si pirthe sining ruri tik ta. Lasi halabangso netum aphan aning nangkachingsam. Nelitum nangtum aphan laso longle nangpilo, hemtun nangkim longlo bonte, mo pirthe sining ruri tik ta, nangtum Karbi pen netum Nepali ke chedam chevang longpo, nangtum akesung netum kesung, nangtum apindeng nangtum asumpot, itum pachechoi longpo, lalo si. Lasi neli non kedobom asorkar lo, Karbi Anglong sorkar lo, state government sorkar lo, lapen India sorkar lo, halaso sorkar kedolong pensi la Karbi Anglong non kedobom kacharibom asorkar aphan ta ro nangkokpo, komat sorkar lo bonte BJP sorkar, komat CM lote Doctor Tuliram Ronghang anetritot, lapen pu pidamte, pu MP atum ajoine pen Karbi Anglong la Karbi do-an atum ahirjume pensi netum hadak longle kelong nangpo, laso longle ke sining longle ruri tik ta, Karbi kurpho, itum Karbi kurpho atum la chopangtang pen ajoine Karbi Anglong arat do-an aphan ta laso longle itum ke, kepilonglok ajoinesi latum ta netum along nangchumri lo pini. Laso longle pini netum aphan patta nangpipo. Lasi laso patta kelongloklo bonte itum ta isi Karbi pen Nepali isi mo sining longle ruri tik ta isi kachinghon asim asonsi man. Adim ke konat adim? Lake Nepal ke Khatbari pulo. Khatbari. Khatbari. Ko-an bigha bak lo? Lake longni ni apor la longni pensi 1 hectare lo. 1 hectare. Siri throksi rifle.